Poila jotono lamjago borokno jorani kokma lamago. Tini chini jorani kokma lamago phai sokpaijak, obo hai kaisa khoroksa nograi, bo kaisa swikwrwng, kaisa dophano hamjaknai, dopha bai kwrwngwi tongnai, dophani bagwi samung tangnai. Chini Hakotoisa Moyalni pumang, borom gwnang machang Burbu Mohon Tripura sir. Sir, nono lamjago chini borokno channel dayo. Angbo khabai hamjagwi lamsogo. Jorokno i Borok Now ni channel ni bisingtwi jara nai tongnai ba chini Tripura hani borokno, jorokno ang ani khabai khukbai hamjago. Tini wngkha bo emon dino bo phaikha, din gamno, Songkranti, khanap khe to Push Songkranti, Songkranti ni ses din, tini Push masini ses din, obo twi khe phai malai phaikha, khub gamkha, Borok Now channel no hambai yaphalo, bini loge loge chini Tripura rajyoni chini okra chakra ba borom gwnang rok, o hani borok rokno, jorokno ani khabai khukbai hamjago, khulumai yaphalo. Hambai sir, akhai chwng tini chini panano chengnani sakang nini chwng joto sai mano, nwng kaisa swikwrwng, nini swijak koklop rok chwng jonomno poroi phaio, tohong nini khukbai nini kaisa hamjakmani koklop baino chwng chini tinini o panano chengnai hinwi kha khaio. Khe nini hamjakmani, nini swimani bisingo nini kaisa hamjakmani koklop boko, oboni bumung baiphugo bodeo publish wngjakha, obo sagwi nini koklop kaisa khana rwdi. Ani koklop khai chwng agio, ang class 5, 6 o tongphuo koklop kaisa koktang swimani, obono poila ani koktang swimani ni ani laibuma deo. Obono pore khana bo koktang no hino bono. Koktang cher wngo toksa naithoksa. Obo ang class 5 o tongphugo swimani. Hwnkhe toksa naithoksa, o toksa naithoksa boro thantinai, ani oro phaiti khai kokthok charonai. Nini bekarang ano rodi ang birnani, nini yathwi ano rodi eroi chanani. Ano pungoi khana rodi rak khanathok jago, ani mamalai tak phaiyanai haba huktangni thango. Ani mama habani phaikhai kokthok chatinai, thaichumu kumun chatiwi waying hwswinai. Chini nogo tongphaidi, bothop laphaidi, salpotino kok salaino ta palokdi. O ani poila koktang swimani. Poila koktang swimani. Toksa naithoksa. Class 5 o tongphugo. Abo phone. Hwnkhe aro tongo, dhorona mare mamsa. Mare mamsa, chare phangsini chal baksa. Guma wngwibo yak thansa. Mare mamsa, gati wngwibo lam thainsa, haba thangwibo chwng baksa. Mare mamsa, nokha saluluk ongkhalai, godori budul chwng thungo, nokha pilala ongkhalai, dingi mai anthu chwng sugo. Mare mamsa, hati bermala chwng paio, khunjur bajana bajogo. Rinai nagiri chwng tago, risa solbangi chwng solo. Mare mamsa, khatal kharango akuro phero, thapa kharango khum kholo. Phomeo kok gatha salaio, mare mamsa, yongsa yongsaraima bekarang yathwi mala subo, subo rogoi, thampui, tampui buchului, mare mamsa giri nukhungni tok choroi kami kaklaiwi thalang phung, toisa toi kothe nunglang phung, muito ladi nok thakarai. Obo khai mare mamsani kok. Hwnkhe aro tongo obo bo koktang no kalaio, omo khai charai kaisa. Charaini koktang swikha. Jirokjaksa mai narago masa huijakkha. Masa bachajak tili budugo masa musugo kakha. Charai kaisa boi twiwi boroi chagwi tongo, thaisa batwi thaisa kumun kholoi jephung dago. Toi chiriri asorai masa saka toksago, boka masa chomjak bono here here naio. Batul twiwi charai kaisa koknani se chomo. Tayon manwi o boka jakbai biroi thangkha. Phala biroi thangmani asoraibo yokkha. Mane phala biroi tongmani asoraibo yokkha. Balchom balchom lama batok charai school-o thangkha. Baltul twijak o charaibo bolong batok lekha. Bai charaini koktang. Hwnkhe obono aswkno koktang arobo nangkha hinkhai aro sanai ang. Hinkhe sir, nini nukhungo nini basa bwtwi rok, takhuk bukhuk rok bwswk tong, obtwi rok bo chwngno kiya sai khan rwdi. Ani ang wngkha tongo Hokotoisa, Salgra Hokotoisa, Hakotoisa Hati Korio, Thana Ulata. Ani bumung to Burba Mohon Tripura, Pumang, Hakotoisa Boyalni. Chini Tripura dopha deo berem remtham tongo chini dophani, Naran, Pumang, Ruaja, hwnkhe ang khai dophani Kachar beremni hinwi ano chongjakha. Thanai 2020, 16 tarik February mase Gondasora, Gonda Toisadaio chini Tripura dophani wngwi. Hwnkhe ani nok nukhung wngkha to ani bwsa to kaibrwi tongo, chala mangnwi bwrwi mangnwi, tei bwrwi masa nukhung semanno hamancha nukhung yaphalwi rwkha, bono nukhung tei rwkha, hwnkhe aro maktham tongo, makthamni bisingo masa to je choroknwi okra Boyar Tripura, bo khai BA paiwi aino tabuk bekar tongkha. Bini paikhai Naithar Tripura, bo khai Delhi o no bo, Delhi University no bo porio, takalai LLB paikha, hwnkhe LLM khainani othoba aro kaisa coaching khainani, magistrate ni coaching khainani hinwi abo hai chaitugwi tongo, phainai mase rogo obo hai samung batang lajaknai. Hinkhe chorokni tola hinkhai, chorokni koko gina hinkhai Tina Tripura, bo nursing o bini bo tabo tak second year wngkha, tak third year ni de bo lam rwi tongo, obo haino ani nukhung. Chwng hai kheno tonglaio. Hinkhe nini achaisong rok khe kai bwswk? Ani achai actually khe chwng o Jamir Toisa ba Jamir Sora, orono chini achai o chwng Wabam Harung hinoi, mobai prai 10-12 kilometer chalo. Orono chwng poila tongmani, ma pha khai huk khai tai chamo. Hwnkhe huk khai tai chatwi chatwi se chwngno school oro borti khai rwkha. Chini achai phangsini wngkha chwng takhuk dok, hwnkhe boi kaisa, bwrwi kaisa. Hwnkhe takhuk dokni bisingo tabuk takhuknwi matai chalangkha ba ojang naro thangkha. Chwng aro takhuk bwrwi tongo, takhuk bwrwini bisingo ang khai to Hakotoisano tongkha. Hwnkhe aro ani sai kotoi Torun Tripura, bo khai ma bai tongo. Ma khai o pa ni amolo bo pa jokhon Ruaja chaphugo, ang khai 1967 achaio, ang achai phugo bo pa Ruaja chakha. Sri Sudam ni onusare khumtang lagoi logo khukti logoi roja chakha, roja chaphugo aiphugo chwng bari no matai roi phaimani, bari no lagoi phaimani. Hingkai ani kotoi tak ma khai matai puji tongo ani kotoi bai. Bo Kartik Para, tak Dokhin Dumasora, Doksaha Para oro Biringphang tolago. Hingke aro chalokni khai Agartala go o haste haphangni o samung tangwi tongo. Kaisa khe Kusum Ranjan Tripura, bini khe vehicle transport department o bo samung khai tongo. A kaisa khe Dilip Tripura, bo khai animal resource de o bobo samung khai tongo. Aswk chini takhuk bukhurok. Hinkhe chwng aro kaisa swngmung ani bahago phaio je tabuk chini Tiprasa dopharokni bisingo je customary law hinwi je chwng nukha, hinkhe chini tabukni generation daio takni jug daio obo tei customary law ani bagwi obo tabuk important, obono nwng tamo bakhaka? Customary law chini bagwi khub important, ba chorok dophani baino important. Customary law mane dophani raida. Chini oro sara Tripura raijo tongo, agesto 19 ta jonojati, tabuk Darlong kaisa borok bo mankha, hingkhe 20 ta jonojati. O 20 ta jonojatini je dophani raida ba customary law chorok nango. Customary law bolte chini jabuini je siri sudam, chwng achaimani jora thwimani porjonto chwng borokni laibuma ko tama tama khai phai, obo customary law o tongo. Chwng obo hai kheno jabo dopha hai kheno chwng khai phaio. Bahai ba chini bo khai swijak kwrwi. Hingkhe Bharatni Songbidhano bo emon sajago je Bharatni joto dhoroner dhara swijak tongmani bisingo ni bade bo bibinno dophani bibinno somajni je raida riti niti tongmani o likhito bhabe obo bo Bharatni Songbidhano bisingno wngnai. Oboni bagwi kono kok kwrwi obo haino bok obo tei khe swijak tongo Bharatni Songbidhano. O likhito bai jara jonojatirokni ba bibinno jatirokni je samajik prothagoto je niti riti niti tongmani, obo bo borok Songbidhan swipugo obo borok accept khaijak, obo hai khe tongo. Hingkhe chini ADC ni daio Autonomous District Council ni je schedule daio, orobo chini customary law ain pass khainani ba law twiwi chini samajik riti niti twiwi obo ain twiwi swinani obo hai riti niti tongo. Hingkhai chwng i customary law twi onek kisu chwng dophani ongo, onnanno dopharok to khaikha no twi, chini customary law twi chwng onek kisu achuk laikha, swi laikha, khai laikha. Tripura Subalai Buthup 1989 o achaimani pore onek bar obo chwng khai swilaioi, swilaimani pore chwng ADC no rokha, ADC romani pore ADC poila dige customary law no pass khaikha. Pass khaioi Rajya Sarkar o horkha. Hingkhe Rajya Sarkar ni hormani pore bo Tribal Welfare Doptor o bini ekta law department tongo. Ode bo naioi abar milioi bokono sinai bokono tonnai kotokla kisu bepar tongo, o bepar o hingkhe oi nailaioi mani pore bok aro ADC de o bok bekhai rokha. Obono jate songsodon khainani bagwi. Hingkhai chwng thanai 16 tarikh o ADC haphang rok bai chwng ringjakha, aipho CM tongo, Deputy CM tongo, aro tongo hingkhe chorok dophani 20 ta dophani, 20 ta dophani borok, 14-15 ta dophani borok no oro soikha, oro customary law twi bok sakha, je customary law twi je chwng samani swimani swikha, hingkhe norok inclusion khainani ba o khainani exclusion khainani tong hingkhe chini to somosto kisu chwng swi roi paijak, koyekta point o dhara de o chwng obono bo chwng paltoi parojak. Tei bo thanai je 18 tarikh de o bo customary law bill pass khaikha 14 ta chini dopharokno sara Tripura rajyoni. Hingkhe Jamatia dopharok to ageno manjak. Hingkhe customary law wngkha tini achaimani raida tongo. Achai paikhai basa biyak sumani tongo, basa mai charwmani, onnoprasonna rok hino, abo torok tama tama raida abo hairok bo tongo. Hingkhai basa kaimani oboni raida bo tongo. Basa wngkhai basa kai, basa kaina khai bubutwi bubutwi khai niyom niti khaina nang. Hwnkhe thwimani bo thik todrop thwikha hinkhe tama tama khaina nang, tama tama bobotwi bobotwi raida chwng khaina nang, obo sarai customary law o swijak tongo. Erpore khe chini somajni je kotokolo somajo tongkha hinkhe walai tongo, bulai tongo, toklai tongo, jaga jobin twiwi chini onek somoi ari twiwi bo walai suklai tongo. Oboni bo dhara tongo chini customary law. Ageo ruajarok obono bichar khaio, dorbar aro achugo. Abo hai khe chwng thana musib nangya, court kachari nangya, chini bisino chwng hai khe somadhan khai pairgoi. Ei je rajnoitik hamani, political hamani pore se abo khe elomelo wngwi thango. Political hamani pore o pradhan, chairman, member aboterok simi, borok simi se wngo sio, hwnkhe ruajarokno dam maya ba chaudhuri ni dam maya ba rai rokni dam maya ba o haste haphang rokni ba amchaini aboterok borokni borok dam maya. Khe tabuk chwng obono phirogwi tongna bagwi government bo tribal department, state government ni ebong ADC area ni bo chaitogwino tongo, chwng dopharok to chaitogwino tongo. Customary law manmani khub hamkha, ADC ni hapharokno chwng hambai majanogo. Hwnkhe tabuk obo rajyo sorkarno obo holnani government ni jodi soi wngkha hwnkhe abo chwng customary law chwng bill pass wngkhai chwng khub chini samung tangnani chwng tongthoknai. O likhito to jug jug dhore dangwima dangwima prithibi rachai phaimani jora, nini o Sindhu Sobhyota Mohenjo-daro mani aboni jora chini abono hoito chini onek kisu o somoi rok chini wngwi phaijak, riti niti wngwi phaijak, abo hai rok phle. Customary law tabukni cherongnai bai hamo. Ei je next generation obono siya, abono sina nangnai. Chini ruaja, pumang, naran tama bogo bono sina nangnai. Chwngno lekha pora mankha khe degree lakha hwnkhe dophano naina nangnai. Dophani borok ukulo kalainai bokno sosana nangnai. Abo hai rok le. Sir, aro swngnani muchungnai je chini Tripura dopha deo naran, pumang, ruaja, bongni kam khaimani raidarok bokotoi aro Tripura go pumang kaibwswk tong, aro ruajarok kaibwswk tong? Chini Tripura rajyo go Tripura dopha ba Tripura society o naran kaisano tongo. Naran wngkha jaboi bubagrani molo ba raj amolo, rajani yagra yaktok ba senapoti hinjago. Bichar achar khaikha hinkhai raj dorbar kakha hinkhai naran tongnani nango. Abo khe jaboi raj amolo bo naran tongo chini. Jemon chwng saimo, Durlobendro Naran ni kok chwng khanajak. Abo hai rok tongo. Kaisa sara Tripura rajyo go, Tripura hago naran kaisa no tongo. Chini, chwng, chini dopha o khe bono bubagra bo hinwi chwng. Bono ma khe Birendra Tripura, Naran, Tripura rajyoni. Erpor khe bini tolago je pumang hinai ba kachar berem hindi, kacharni asangpung hindi, ba dopha naikholnani je kacharni berem hindi pumang tongo, bo khai moyal. Jora ani moyal, Hakutoisa moyalo, 44 ta, 44 jon ruaja tongo, 11 ta gaon sabha. Abo hai bibhinno jaga kono ta khai 10 ta gaon sabha ba 26 jon ruaja abo twi khe tongo. Hwnkhe abo hai chwng hai ani hai, moyal phang ba, moyal naikolnai, pumang sara Tripura rajyo 33 jon tongo. Chini Bilonia, Sabrum hoite arambo khe Gondasora, Kanchanpur hoite arambo khe chini je Tripura dopharok soita MLA ni jagao chwng tongo sara Tripura rajyo, Tripura dopharok chini je social je chini thikimani dayo 3,25,000 totoi sara Tripura rajyo Tripura swinairok tongo. Aboni chini pumang wngkha 33 jon, hwnkhe ruaja wngkha 694 jon ruaja tongo. Sara Tripura rajyo borok naikolwi tongo. Ruaja rok khe bo khe kami phang. Kami o bok nai tongnai, bokni meya tongkha bisiba, moyal, pumangni moya, bini meyat bo bisiba, naranni meyat bo bisiba no. Chwng hai khe customary law chwng hai khe salamjak. Hwnkhe kami phang wngkha ruaja, bo khe ruaja hinkhe ruajarok bo naikolnai tongnai. Bini lo tongnai dabing, murusoi, siyabura, karbari obo hai khe. Er pore bo bono chubanai executive body tongo, abo advisory board tongo. Bo prai total bo 25 jon borok Ruajani under o tongo. Bongno borok kamino bo naikolwi tongnai. Bo 3 mase waisa ba talthamo waisa bo meeting asogo. Hingkai gamse bichar achar bo khailaio. Bichar achar khaikha hingkai tini gamsaya salaio, salai bicharo bo rai rogo. Bibhinno dai dorbarno bo obotwi khaiman loge loge kamini je gamsaya sorkarni samung de gam de ong, gam de ongya lama koma obo naichomnani bongni yago naichomwi mano obo torok Ruajarok bo. Hingkai tini bichar khaikha hingkai sujaknai abo torok bo tongo, bwswk khe bwswk sujaknai, tamo khe tamo khe sujaknai Ruaja abo hai khe naikolwi tongo. Hingkai abo tongo Ruajani kisu samung batang, jemon samung batang Ruajano ro bichar kalaikha hingkai dorkhasto rogoi 200 taka fee ma rogo, obo hai rok tongo. Dorbar chokhai dorbar achok mani borom. Tamo dorbar chokhai khe tini o age khe man dondo, soba dondo, obo hai rok tongo. Obo hai oi, abo 500 taka tongo, ba bisingo hoito 1000 taka obo hai rok tongo, man dondo, soba dondo. Hingkai chini pumang daio khai dorbar khaikha hingkai 1000 theke 1500 taka dorbar chomani hinwi abo marogo. Chwng hingkai abo hai phle. Hingkai chwng obono tama khai chini je phan, o phan no chwng chini account o chwng tono. Account o tonkha hingkai baksa khe narani oro 30% bo thanai. Hingkai Ruajani 100 taka tabuk jono collection wngkha sara bosoro, ba 10,000 taka sara bosoro collection wngkha hingkai, narani oro 30% thanai, hingke Ruaja expend khaima bo bini under bo 20% bo khorcho torcho mai khanai aro somosto kisu bank o ma tonnai. Hingke abo boro boro thanai, tini kaisa dophani ekta samungo, dophani ekta sonmelon khai nangnai, oro khorcha wngnai. Borokno boi romya, boi pai ronani oro khorcha wngnai. Kiu borok nok tangnani moto subida wngya, dophani nok tang rwjaknai nobar phaiwi ba hor khamwi nok paikha hingke oro bo hai khe oi chubago. Hingkai jodi kuno borok jodi kwthwi mai khalai romya, bini keu kwrwi oro hai khe bibhinno dophani samungo o rangno chubago. Hingkai dophani je nini o bichar achar khainani hingkai court, pumang court, Ruaja court, abo hai tak phai kwrwi kho. Hingkai chwng abo tabuk abai khai tongo, chwng pumang rok bo abo hai chwng chaitogwi tongo, naran bo chwngno sakalaio. Abo tei khe dophani nuyung, dorbar nuyung tangnani bagwi. Hingke abo torok bo abo hai khe o collection je bichar achar khaimani o rang rokno fund o tonwi abo hai oi khaijaknai. Ere pore bo bosoro waisa chwng collection ba mase jodi khaikha hingke mase 20 taka, ar bosoro jodi khaikha hingke bosoro 200 taka abo hai fund ni raida rok tongo, abo Ruajani dai bok no bok khainai, bok khaimani pore chwng fund no naran no bo ronai, hingke naran ni samung bo abo hai no. Abo hai khe chwng samung raida go customer rogo swijak tong phano. Sir, tabukni jorago nungjago je sikla aro chakli rok je drugs addict wngmani, kam hamya tangmani, je obotwi onekta nukgo bwskango, hwnkhe khobor rogo bo chwng onek somoi prai nugo je chwrai rok, ngorok obotwi lamago hemmani. Hwnkhe obono twiwi government phung eba khai je society ni kam khai tongnai rok phung bokotwi khe obono ma thakman eba obono twi nwng ta sanai muchuk. Drugs actually abo haino chini Tripura rajyo o age to chwng khanako Manipur rogo ba Mizoram rogo abo hai drugs rok ongoi pheioi cherai rok nosto wngo hinwi chwng khana mane chakhai chwng Tripura rajyo se abo hai wng tongkha, drugs bai kobol jai tongkha. Sara Bharat borso se Tripura ni drugs bai kobol jakmani abo kasai tongkha. Hwnkhe actually khai abo somajni bo kisa dai tongo. Ebong cherokni to dai tongo no tongo, somajni bo kisu dai tongo. Bare hinba drug je chanaino simi se bok romo, hwnkhe drugs phalnaino khai romya, abo hai ekta chwng nukjai phaio. Tabuk se aste aste police prosason hoite abo hai khe wngo, kintu chwng obono ma thaknai hwnkhe poila drugs phalnaino, drugs bo kotoi khe phai. Teibo Damsora twi phaio ba nini Churaibari twi phaio. Hwnkhe jara drugs bebsa khainai, koti koti takani drugs takbo romjai tongo. Bongno soseto bongno bondo khai nangnai. Sorkar chaitogo, sorkar chaitogo ya, sorkar bo chaitogo, kintu public bo chaitokna nango. Hwnkhe chini bishes khaioi chini borok khai je drugs twiwi je nosto wngmani, chini borok hwnkhe kisa khula mela jar, hwnkhe ma pha kosto khaioi, muya phaloi, muitu loti phaloi lekha pora phwrwngo. Bo khai bono bakha se siliya aro. Obono bo bakha se silaliya, sudo tongthok chathok khaioi, mane ayuk seremnani. Khe chwng to drugs chakha hwnkhe 30 35 bosor khai thwi thango. Hwnkhe drugs khai to baisa rok khai hwnkhe bono aro kumukya, bo jonono rojai ma thanai. Aino drugs romoi phuji rok pung tilang kha khe bongno buya, bongni bekereng se seremi ma thango. Hwnkhe nungwi se o drugs chakha hwnkhe ayongo, drugs chakha hwnkhe nosto wngo ba thwio, kintu chini borok khai obad babe chwng jate free borok, ma pha bo biswas khaio bwsarokno, lekha pore khana, school o thang khana, college o thang khana, kintu bolai lama kwcharo mane nobar haya bai se bo kobol jai tongkha. Abo bishes khai cherokno ang sana muchugo. Abo ekta khub hamya samung. Ma pha aswk kosto khai nini lekha pora phwrwngkha, chini borok to emne se jonojati ba je chini Tiprasa rok emne se lekha pora kwrwini bagwi chwng o ukuluk kwlwkjak. Hwnkhe chakri nokri bo chwng ta kom, emne sikha dikha bo chini kom, hwnkhe chwng sikha dikha no se ogrosor khai nangnai. Chini ta rutuk khai IAS officer rok se kwrwi, boro boro officer rok se kwrwi, tai hwnkhe chwng baire ni se twi phaimani. Ta to election commissioner phung hoi to, secretariat phung to, chief commissioner phung to, baire ni mang se chwng twi ma phaio. Oro kono IAS officer rok chini oro kom. Hwnkhe gram gonjoni to aro khobor to sai lab kwrwi kha, abo khai oi. Hwnkhe cherokno generation to generation bono saka se kasa de hinwi chwng bwswk chaitwi tong jani jani buma bupha rok bobo tei khe. Kajei chwng je club tongnai rok, bo bo chaitokna nangnai. Hwnkhe chini bibinno dophani, chini 19 ta dophani tei dopha ba somaj ba society rok, bo bo obo haino ma chaitoknai. Chwng bo hai khe chini Hakotwisa moyalo chwng hai khe chaitogwi tongo. Chwng meeting dui tin pala club bai bo khajak, committee bo khajak. Ebo drugs je chanai rokno chwng romwi bo chwng bokno thana ro rojak. Hwnkhe obono awareness camp bo chwng SDPO hoite 3 mas ni sakang school, Hakotwisa school thwng kholago chwng awareness camp, bokni SDPO marphot ba Dumosorani thanani marphot o awareness camp oro bo chwng manjakha. Hwnkhe chini agini saile ta kisa kole komikha. Abo theke bibinno dopha rok, bibinno club rok ba sorkari uddog lama kisu kole komikha agini salai. Kaje chorok jodi dophani borok rok, club rok, society rok ba chini police prosason rok jodi lakha hwnkhe abo je chaitok hwnkhe chwng bongno mwthak rwmani hinwi khasongo. Haino. Hinkhe nini kok khanagwi ang aro kaisa swngmung phaio je bwkhago, je o manwi hamya hinwi sio hinkhe charairok o dige tamani bagwi thangna je mane family bono care khaini bagwi je bo o lamago thangna na obo mane bini bwkhago bogotwi wngwi thangna nwng obotwi wngkhe tamo bakhakha je family ni members rok mane family ni okra rok ki bongni charairokno gam khe naijakyani bagwi de thangna na kunu dige mane obo nwng ta uansuk? Actually je swngkhai je para rogo chwng tongnai rok ba chini ekto orthonoitik karone chwng ekto durbolota tongo. Hingkhai bini twi, bini bwsa twi chwng cherokno naikolwi manya. Bini bwsa twi khe hingkhai to nini phorai khe scooty bai boma phung, bopha phung ba tomtom ba auto bai boma bopha phung nursery ba school rogo chwng agwi tilai rwio. Ere khe school chuti wngmani pore hingkhe bo thangwi laio. Hingkhe chini borok ba nok duar khaparai se muikhum rutugo hingkhai, muikhum musok rutugo hingkhai, obono twi se chwng phal paio hingkhai, obono phalai se nukhung chalogo hingkhai chwng bwsarokno chwng gam khaiwi chini borok naikolwi manya. Hingkhe o bwsani upore se wngsinai. Khe bwsano main khai bokbo chinta dhara khai nangnai, main khai chwng cherai rok chwng naikoljakya. Ani cherai ta school o thangkha hinkhe bo boroi busu tei kagwi tong, boroi yaphang tei kai tong, bojol tei thang, ba orchestra tei thang, ba superstar tei thang. Abo hai ityadi ekta dara tei chwng naikolwi mayani karone bo chini main ekta durbolota orono chini phaio, chwng cherai khwnaino gam khai naikol manya. Hai chini cherai rok hwnkhe obad babe chwng free, chwng free wngthani chwng derai thango. Tamo naikhe diba orchestra rok hwnkhe superstar rok hwnkhe borok wngnai chini cherai mang 14 bosor, 15 bosorni cherai rok thangwi masa charai wngo. Kajei ang obono khama songo, tei superstar rok himani rok orchestra hwnkhe ojotha jara mane program sara ai sara bosorno chini rok khe wngo. Kini town bondo rok khe tama nini 10ta 12ta khe paikha paikha, 2 ghonta ba 3 ghonta chini khai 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 khe hollang hollang khai serok o je orchestra ba superstar o tose tongya bok. Gana gini thangwi bibhinno kisu nwngo pheijak nwngnani chanani abo jono usringkhol he abo hai mangse chwng nungjago. Kajei cherokno chinta khai nangnai abo tei tei. Hwnkhe chwng to naikolwi manya, guardian rok naikolwi manya, tei oboni bai no kisa ayongo. Hwnkhe je naikolnai to naikolo no tongo, naikoljakyani bai no chwng abo bihai thango hinwi khama chongo. Amo hai phle. Sir, tini simi to Sankranti, akhai chini Hakuto Samuel ni bisingo Jotin Rojapara dei o je Dumbur ter songchajakmani, oborokno lagwi kiya cherwi sai khna rwkhai hamnai. Khub hammani kokno nwng je swngmani. Chini oro tirtho mane to askoro khe o sanskriti kokno mane pobitro phung hinjakdi bono. Oro tak khai to Pus mas, Pus tal, Pus talni khai tini ses din. Khana khai Mag wngnai. Sankranti mane khai no je sal tini Dhono rasini Mokor rasi daio balnai bo tini. Dhono rasini Mokor rasi o balnai, mane Dokhinayonni Uttorayono bo thanai. Somokranti mane gomon, mane balmani ba thamani. Kajei o sal Dokhinayonni Uttorayono thanai, khanamni jora hinkhe sal aste aste sal torsinai wngkha ba loksinai wngkha. Abono Sankranti hino. Er pore bo Sankranti ni aro wngo tongo tini khai je Ganga Putro Bhismo. Bo Kurukhetro juddo rwlaimani somoi paithak daio Arjun ni ban bai bo kokjagwi bo kalaikha. Hwnkhe kokjagwi kalaikha hinkhe bo khai bini ichha moto bo mang philmano ba thwimano ba thwiya phung tongmano abo hai phle. Hinkhe kalaikha hinkhe bo naiba Pus mas. Pus mas hinkhe to ang Pus mas hinkhe je debota matai rok je tongnai ba sorgo rajyo ba debogon je tongnai abo khai 6 mas khai salsa, 6 mas khai horsa. Hinkhe tabok khai bongni hor. He, temon Phalgun, Choitro, Boisak, Jesto, Asar, Son, hinkhe Bhadro, Asin, Kartik, Agon, Pus. Ei je Pus ma, ei 6 mas, bongni khai matai rok khai hor. Chwng khai 6 mas, soi, ongko tal dokhino ba 6 mas hino, bongle matro horsa se. Hinkhe bok tak thugo. Hinkhe Pus maseo thugo. Hinkhe tak to bongni hor. Khanap se bongni sal wngnai. Uttorayon. Hinkhe bo thwikha hinkhe, bo thangkha hinkhe sorgo raijao thangkha hinkhe thukai to duar janala sorok bondo khainai hinkhe bo oro, boro toinai ba. Nok duar se phiyokjakya. Hinkhe oro thamani salai ang ino no horai tongsinai ba Pus tal paiwi tongsinai hinwi Bhismo orono tir saka dai do bo aikhai tongkha, khanap khai bo thwisinai wngkha phle. Hinkhe thwikha hinkhe o se aboni bai o cherai rok, o noksa rok sokmani hinkhe o je Bhismo je thapla bono sokmani. Abo khe phurai khe to pobitro wngnai, pobitro wngkhe toi hor kunai. Khe je toi hor kuman khai ayuk lokgo, ayuk lok thani phurai dorop jemon sal kamani sakang. 4ta, 4:30 somoio. Aikho je toi ma kuko, mane sal kamani sakang toi ma kuphile. Abo hai. Hinkhe dan dokhiya roman bo roi mano. He, somosto khe ri rogo, chum rogo, cha rogo, khan rogo, abo hai ekta Hindu sastro rogo, abo hai ekta swijak tongo. Tei Khana phai khai to bismo thanchi wngkha, er pore khai chalai nwnglai wngnai wngkha, chorok bai kha hamlainai wngkha. Amo khai Sri Krishna no bo boma Jomona twi o twi kurogo khanap khai. Matai rong soite. Hingkhe ayuk bo logo hingkhe sak sumu mane nini pap ta muso nongo hinwi ekta abo khai Sankranti ni ekta kisa bini laibuma pili. Hingkhe je Pus Sankranti chini Hokutoi sago Jotin Kumar Roaja para daya bo bok Sankranti thanai 1989. Thanai 19 ongo dayo bok Sankranti khaimani. Obo Chokrodon Tripura bo ta kwrwi kha. Bo dophani ekta tangkrak, bo chengwi kalangmani. Ongkha Hokutoisani twi koreo, ageo twimuk kasago. Berat khai twimuk kasago. Hingkhe borok emang rok bo nungphung matai oro achukmani. Hingkhe oro manasi khaikhe bo phol mano, cherok khonai kulum kasa wngkha hingkhe bo birok ongnang khanang rok jodi kono kisa wngkha hingkhe oro matai yachakhe hamo hinoi 1989 salni jora chengwi phaio o matai no. Tabok bo oroni je mela ter committee ni je tangkara rok, Poli Mohon Tripura, Brojo Kishore Tripura, Sumonjoy Roaja, abo hai rok borok rok bosor poti bosor burum burum poti khaigo. Kintu hammani kok. Tirtho ba chwng nungwi tongo, tirtho khe borok twi kwrwi wngo, hapung wngo, jemon hapung raja wngo. Abo hai khe matai tai tongnai oborokno tirtho wngo. Hingkhe obo khai khaimani khub chago. Karon khe chwng onek jono Brahmaputra thamaya, Ganga o thamaya, Goya thamaya, Dwarika o thamaya, Prayag o thamaya. Ba o je Tripura rajyoni Dumbur mela go chwng Dumbur dayo, Omorpur ni je Dumbur, oro chwng thaimaya. Hingkhe oro jara kwrwi rok hingkhe oro bekereng rok simano, ba manasi surung mano. Abo ekta gam. Abo ekta gam. O gamni baino abo khub hamkha, bo khe tak 34 bosor wngkha. Abo bo khub khaimani gam. Hingkhe mela to sana thangkhe Hakutai sago aro omo hai tongo, inomo jojori tongo. Jong MLA ni, ex MLA Gopinath Tripura nok lai thangkha hingkhe Monogang twi kwrwi oro bo khailaio. Khaimani khub hamo, chini borok bagwi khub gam se. Hingkhe sara chwng duma sarago, jemon sao no je Dumbur, Omorpurni Dumbur bo obo haino 1946-47 son wngnai obo. Hingkhe main khe Roton Moni bo ekta sadok, Kali sadok. Khe bo 1932 sono bo Tripura hago bo balphaikha, balphai bini onek sebok bono chubanai ba bini sisorok bo oro banaikha. Banaimani pore se o somoi hwnkhe ta khai raja bai, raja to proti bosor oro bo khasna adai khaio. Hingkhe khasna adai khaimani je Chaudhary rokno daitto romani, o Chaudhary khai kisa pressure roi rokha, je Reang dophani je Chaudhary rokno bo kisa pressure roi rokha. Hingkhe bo Kachar manji o Reang Dewan rok, obo Chaudhary rok raja no bo thain saikha je imo hai mankhe bo khajna rwna sele jalai tongo. Kintu o somoi khe hugo mai manliya. Oboni bagwi khajna rwnani ekta ain tongkha phle. Romanliya wng tongkha. Hingkhe aphuru Roton Moni bo phaimani somoi hingkhe Roton Moni loge to burum burum bini o je adhyatmik je bini gan rok rachamung musumung abo toi rachamung khanago hingkhe abo tei khe bini loge loge. Amo se raja no thainse ko nono abo tei hai tei borok abo tei khe bo khai, hai khe khaio hinwi. Hingkhe o somoio hai khe raja Roton Moni sadok bo thwi thangkha phle. O bo thwimani poreo se je Khusi Krishna, Bolong Rai, aro nini aro onek jon tongo, Dhirendra Tripura, bibhinno aro onek tongo borok. Bok ta khaikha o je bini Roton Moni ni bono muito lagoi, Dombor toi koreo, tingtara na tamoi, nimo hai Songkranti o hopo horai jalai rachap jalai oi, phurai matai tatai ongo jalai bono ongoi toi rok kogoi, obo de khe oi, phurai khe toi rok kogoi bono khulum jalai obo de khe rachap muchap khai pailaio. O somoi ni jora Dombor tabuk bo tirtho sthan tabuk bo oi tongo, tabuk bo birat borok, tabuk tribal welfare ni hoite nok rok tangwi rogo, CM rok tangwi udbodhon khai rogo, obo hai. Aiphun jora ei je Khusi Krishna Bolong Rai, hingkhe bini logi ni aro borok rok twi no oro Dombor prothom takhe bisi bisi bosor bosor Dumbor oro tirtho mela wngkha phle. Abo hai phle. Hwnkhe Dumbosroni hakutoisani kokto arino hakutoisani aro tongo nini chini oro matai nok tongo jemon Roth Hapong, Rotho Jatra, obo prai 150 bosor wng thangkha. Rotho Jatra 150 bosor wng thangkha. Bobo oro tabuk Bogabilo tongo, abo age khe 82 mile ni, 82 mile jina jini o kori o chini Tripura swinai rok tongo. Age tei to hukrok khai chai tongo hwnkhe, er pore khe bo hakutoisa ko sei phaikha, sei phaimani pore khororo matai khaikha phle tabuk Roth Hapong bo prai 150 bosor wngwi tongo. Hwnkhe aro onek dhoroner ino tongo, oro tongo tama Shiv mela. Shiv hapong tongo oro, obo khai o Chumuini Rosi Kumar hinwi tongo, Rosi Kumar Tripura, bo Chumuini sei phai phuo 1945 son rogo o Shiv no toi phaiwi oro pujimani. Puji tak soite puji jai tongo, birat kasam obo. Bini tabuk oro bosor poti jawi Shiv mela go borok kuthum laio. Abo hai khe tabuk wngo. Er pore khe aro tongo chini Dumo hakutoisa hapong raja, abo khe hapong saka go. Poila abono oro khai abo Longtorai, Longtorai chwng khai mayung, mayung ong phile mona ba eka bo bosor poti guri guri tongo oro. Hwnkhe mayung no khe chwng Longtorai hino. Hwnkhe ekdin khai tama o je Rokha Kali hinwi tongo, Kali Satok. Bono emango phunuk laha bo. O hapong saka go borok kai, nini ta hin matai kaitham phaijak tongo hinwi. Ni poroborti khe bo thangwi naikha. Nai emne to matai bai bo borok malainani. Abo hai rok pule. Hwnkhe pore khe holong thaitham mankha. Holong abo Longtorai. Hwnkhe tata abo tongo. Hwnkhe obo iPhone jora oro puja oro onek age Ajit Bidya phai phuru obo mondir rok tai kalangjak. O je Babu Kumar Tripura rok bo oro puji tongo jabai rogo. Er pore khai nini o Santi Kali phai bo oro matai puji thanjak, tabuk bosor poti abo khai Choitro mase wngo. Abo khai tabuk Pus mase wngya. Bo gam khaino mela melaio de. Mela melaio aiphu bo. Ang kha kha mano jodi sorkar rok jodi chaitok khai oro ekta porjoton kendro khai mano, khum naithok. Ijang khai bo oro thangkhai Choitro mase phung kasango jengba. Oro chwng rok thanjak. Ang thango kherebai rok team rok ani jabui team tongmani Goria team rok telai ma saijak. Ojang thangkhai bo Kulai nukhuno, ijang thangkhai bo Longtari Valley nukhuno, obo hai ekta jaga de obo. Ekta halap de o jaga de bo wngwi tongo. Birat oro Santi Kali rok phai wngjak, puji thambaijak, tabuk bosor poti hai khe oro mela wngwi tongo. Abo hai rok pule. Obo kaisa mane sorkar gam khe nojor rok hangkha obo kaisa tourist spot wngwi manphile, gam no develop wngwi manphile. Sorkar nojor rok hai hwnkhe abo nojor, abo hai porjoton mondir rok no khainani nichoi dorkar. Ang tei bahaka o tak to, jemon takni sorkar to abo dhormo kormo no twi khe naikolwi tongo. Khe bok jodi abo twi khe obono mondir no gam khai tangwi rwma khai, o je kasamani berem berem ba toi rok, electric current ni bebosta khai rwma khai khub chanai hinwi. Tabuk je chini Dumbur, Hokothoisa saka Jotin Kumar Rajapar ni Dumbur, o 34 bosor wngwi thangkha. Oro jara tirtho thanai ba bekereng mwrwngnai, bo kachal kachal ni phaibaio. Chini oro to sat atta gaon sabha, Uttor Dumosora, Dokhin Dumosora, Bottola, Longtorai, Koratisora, Demsora hoite arambo khai Sindhu Kumar rokni bo, Moinama rokni bo phaibaio oro. Hwnkhe oro hopung choichuni phung, maphani phung bekereng tokoi oro mwrwk jalaiya bok. Mwrwgwi horai phurai aichuk wngkhai o bekereng no o toio no sioi toi hor kugui nogo thangwi keo chala bana charogo, keo pana rogo maphani mung toi, keo phai khai buk rok rogwi simi otwi khai hwnkhe. Main khe oro nokthai je achugwi bekereng mwrwkjanai ba jini o punnarthi rok je tongnai, obo nok kwrwija. Maising kasangma bo gai oro ma tonglai phile. Maising kasangma bo oro ai siyari lok lok khai ma tongo. Obono ang haste haphang ba ADC haphang no khub koinani muchugo ba request ba haido khaina muchugo. Oro nok tangwi rwmang kha khe je rest house ba nok tei community hall phung oro jodi tangwi rwmang kha khe khub hamnai. Horo bok oro horai tongwi ba oro mai maituk muituk telangwi mai mui songwi chagwi ni phung hopung horaiwi bongni je samung kathar no phai khaiwi phai mannai hinwi oro ontoto khe lelakjaknai nok, mai mui songwi chajaknai nok, electric current, hwnkhe toi ni jodi hai khe oi jodi bebosta khai rwmang khai khe khub chanai hinwi ani ADC haphang ebong haste haphang no ang ani pumang moyol ba pumang ni ang hi hakutoisa ni ang haido ma khaio, abo twi khai rwmang khai khub chanai. Abo to dhormo karjoni bai pobitro sthan. Abo hai shanti shringkhola aro kwrwi, abo hai borokni. Abo hai no ang ma saple. Hinkhe chini tini jorani kokmalama to painani ata thangwi tongo. Hinkhe paronani sakang sir no koinai bini aro koklop rok tangsa tangnai chwngno khanarwna bagwi. Do hamani kok se hinkhe aro tangsa swk sai khanarwna pole. Swimani. Salbo wngkha. Chwng somoi lagwi abo aswk jalaikha. Ani tabukni koklop wngkha Adang Maisiya. Adang Maisiya. Adang Maisiya mane ijang bo ijang mane ekulona ukulona mane samung chasokya, chasok romya. Abo hai kok kole Adang Maisiya ani tabukni koklopni bumung wngkha. Mechang pechang kwrwikha, banok gairing kamakha. Hukchorai tokchorai hilliya, khuchului pokini nukliya. Risa ochai takliya, chakhwi bai khorok suliya. Gamsa marsa nangliya, rinai risa swngliya. Mai chamo mai chaliya, chubo waruk chilliya. Yakhului padang nukliya, chaisolori bokliya. Baka janga tangliya, jangjalo mui kailiya. Khui duk nukliya, dol mung waliya. Du lusi chakliya, baing aparang kaliya. Nokhai seneng kwrwikha, racham masup, rachap musup kamakha. Berei kherei ongliya, halok bonoi tongliya. Sakni kokno saktharya, suini sani rwngliya. Adang maisiya ongbaikha, tangwi chani korokha. Chini tinini jorani kokmalama to aswk jorano. Hinkhe nok chogwi naitongdi chini Borok Now channel. Hinkhe sir no aro paithago sana muchuknai chini je youth rokni bagwi nwng kaisa message rwi kalangna bagwi. Youth rok to bokta phan, bongno phan dophani, karon boyosko rok khe bokto tamo khe otit oi thangkha, bo khe present, bortomane je tongnai bongno. Hwnkhe bo kok baksa kaiwi nini dophano naikolwi tongna nangnai, dophani sumsok ba dophani je ta bibinno kichu drug rok twiwi, orok twiwi je wngnai obono ma naikol tongnai, plus lekha pora. Chini cherai rok lekha pora de o kamajak, abo torokno bong naikolwi abo hai khaiwi awareness tewareness rok bibinno kichu khaina nangnai. Cherok tabukni je cherok young group rok ekota wngna nangnai. Bo khai sal, bo khai phan, bo khai chini present, bortoman. Bok jodi khai samung khai phunukya hwnkhe, nogo ang to nang BA pass ba MA pass ba doctor engineer khaiwi jodi nogo tongkha hwnkhe hamya. Ang doctor porikha, doctor bai khe porikha, ang porikha hwnkhe tamo tamo ani kosto mankha, ang tamo khe success khaikha ani life o. Obo bini next generation bo sai khana rwmakhai chago. Ang MA pass khaikha, MA pass khaiwi ang nogo kalai tongkha. Ari para protibesini cherai rok, jara siya nungya rok, bongno sai kharodi, lekha porani kahini no ang aikhai kai borok pajongo, aikhai kai borok lekha mano, imotwi khe porio, imotwi khe bo, nini swrwngnaini imo hai imo khaiwi. Bok phwrwng khaise cherok rwngnani. Akhai nwng MA pass, BA pass, doctor, engineer hino, officer hino, konda, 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 konda oi tong khe chwng bai khe chanai ba. Hingkhai o je lekha pora kwrwi, bo khai lachijagwi bong samkori thamaya. Kaje sinai nungnai bongno agokna nangnai bises khai. Hingkhe obono bises khai oboni baino sikla chalairok bongno dophani naikolna nagwi. Lekha pora hoite bibhinno kisu dophani je poribesh poristiti obono bo control o ba naiwi tongnani bagwi obo hai khe o. Tabuk dhorna thwngrwng political tongo, cherairok political mang khai ongya. Ek side, ek side khai mang ongya. Political khai kha khe ekta asono bosok bojon kaisa se MLA bachana bole, 100 jon to MLA bacha maya bole. Hingkhe chwng rajnoitik to 5 bosorni bepar. Hingkhe dopha to ajibon ang khai thana nangnai. Ajibon ang khai thana nangnai. Aboni bagwi political khaidi thik ase, political khaiya khe to chwng ongya, Kolkata gonotontro. Political khai khe MLA wngkha khe dophano naisok mano, MDC wngkha parano naisok mano, nini rang twi phai mano, ri twi phai mano, dabi daba, lama kolma, lekha pora somosto kisu bok adai khai twi phai mano. MLA montri wngkha je ang khomota buk khai mano ba borokno ang hamki domki rw mano, borokno sikiri mano, abo hai manosikta jara MLA montri wngnai rok bokno ang khulumwi o kokno sago. Nichoi o kok khaiya kintu onek jono chwng nungjago je MLA wngmani pore para o phaiya, dophano naikolya. Hingkhai sakbo thanani ba para borok thanani swngnani bo ekta certificate lanani, MLA certificate lana hingkhai onek hakchalma. Hingkhe abo hai dophano naikolnani, society no naikolnani, desh no nainani, rajyo no nainani, abo se main daitto. Abo hai pele chorokno ang abono request khainai je sikla chalairok bo kok baksa khai tongna nangnai, dophano sumsagwi tisana nangnai, phan baksa khai tongna, bibhinno ekta seminar ni bisingwi phung bo obo khe chubachu khaiwi, tamo TCS office, TCS porinai, IAS porinai, coaching toching khai khe tamo tamo nang, bubutwi bubutwi nang, dopha rokno drugs kalaijak hwnkhe drugs ni twi bai khe chwng saka kasanai, obo jubok cherok sara phariya. Okra chakra rok photkai thamaya, photkai phaimaya. Hai cherai rok khe tei bodo haba sokya bodo. Rwngnogo thanani laisonani se bini kampai le hingkhe. Kaje sikla cherai rok bo bachana nangnai, dophano sumsana nangnai, bo kwlwgwi ta thung thung, bono degree twiwi bo chorokno, o chorokno sai bujok thung, MA pass, BA pass hinwi nogo ang bekar hinwi, bekar kunu din borok kwrwi. Mor BA pass, MA pass hingkhe bekar, bekar tamo bekar ba samung tangkhai, tamo bekar sorkarni chakri khai sudu obo simi ya bwle. Tabuk baireni borok to oro sorkarni chakri kha khaiya. Bibhinno company khaio, oro bo abo tei khainani moto ekta bebosta lai mano. He, bibhinno company khaio. Tabuk toini, toi wngwi tongo. Hingkhe kuai jerokom, kuaini khaimano, kuai bukurni, balaini, kuai bathaini, onek kisu nini one time mairang rok salamo. Abo hai rok pule. Abo hai rokno hai khai khaimangkha khai, jini economically bo chwng chinta dhara khaimangkha khub chanai. Abo hinwi cherok no jara jubok sikla cherok no ahini no ang kok kwcharna muchung phle. Hambai sir, aro waisa nono hambai ma yapharnai chwngno nini jora romani bagwi. Hambai nongno bo Borok Now channel bai ang khub malaikha chajakha. No aro yaphang yarum no ang thung, bedek bopra sua to nichoi nongno ekta popular wngnai nok, nongni kathang kathang gotona, bibhinno gotona, bastob gotona, baithangni gotona, mokol baithang bai, sak baithang bai, khuk baithang bai nungnai abo hai rokno awai khaidi, practical no awai khaidi, jara niso no awai khaidi, jara real no awai khaidi, abo hai pole. Hambai, hambai sir. Hambai.